Manipuri Landlock state ni isingi lambi su leitaba kangphagi lambi su nongdam naidabana nongthaki lambi natana atopa state singa phauna ba yaba leite hainaduna lakpasi ngasi ngarangi natte yamna kuirabani atopa state singa kangphagi lambi na samnadaba natte Imphal Dimapur lambi Imphal Jiribam lambi na Manipur ga atopa state singa phauna ba yai adubo singi lambi ngakta oibana nongju thadadi ngahak leitana ching ningkhaibana lambi hekta tatli lambi gi phibamgi kwa ngakta natana kanagumba kharagi karigumba pendaba natraga karigumba khara demand tawbuda lambi hekta thingjinbana kangphal gi lambi singdi khudong sadabana pikthali haujikti amuk salak sare haukiba sahi lisingani kulumdoi gi me ahumdegi haurakiba irang na maram oiduna Manipur gi tampak lamda leiriba mapung oiba purupki oinadi hek khudong sadaba mayok naduna lakiba Imphal Dimapur amasung Imphal Jiribam lambi pumtat tatkre haiba yare Delhi lengak nasu Manipur lengak nasu fana kanna honarabasu kangphal lambi singdi tatkre haibada aranba oidre adunadi Manipur gi tampak lamda khundariba purup amagi oinadi nongthaki lambi natana atopa state singa samnaba lambi atai leitre Landlock oiba haibadu taseng le Tanzasda amuk hena nungaitribadi nongthaki lambi su tatpamakti nati haibabu tathanbagi phibam amada amuk lakhiba asini chummi tatpasu nati tathanba maksu nati adubo misam miyamda nongthaki lambida atopa state singda tangai padana chatpa haibasi mangphau nadaba mangi mawongda lakle haukiba matam kharasida Imphal dagi atopa state singda tangai fadana chattaba yaduduna chatpa matamda aeroplane tongduna chatpa natana atai upai leite Imphal ga phautok phaujing tawriba mafam singi manungda ama oriba Assam gi konung Guwahati tana chatpa haibasi misam singdadi oithokta mawong da leire government gi oiba thabak singi official singna chathok chasin tawbagidi achangba sempham lengang na puthokpanina thoidokna lumna laurudrabasu yai adubu misam singdadi araiba mal sang kairaga chatpanatana upai leiraktre Imphal dagi Guwahati yaunaba aeroplane tongduna chatpada hangat handagi lupa lising kunthra nipu changba tarabadi Imphal da leiba leita laira singdi Imphal dagi hendoktuna leyu haibaga manare ana ayeki Guwahati tana chatpasu ngamlaroidabanina sijaro haibaga manare haujiki matam asi yamna chawkhatlaba matamni Imphal manungda sujinduna naisinduna leiba yabasu natte tangai padana Imphal dagi atopa state singda tongan ba hiram singi chatpatai lairik tambagi oirabasu ana layingbagi oirabasu thabak thanagi oirabasu chathok chasin tawbatai adubu nakraba Nagaland gi Dimapur tana chatpada Kolkata koiraga chatpada hangat andagi plane bhara lupa lising kunthra nipu changlaba Imphal dagi yumlo naba state Mizoram gi Aizol tana chatnaba honabada Guwahati natraga Kolkata da koiraga chatpada hangat handada lupa lising kunthra nipu changba tarabadi karino tawrisibu haina hangnarak patabani Handakta Imphal amasung Guwahati gi marakta Air India Express ki one way da lupa lising taruk tarek ki bharana paibe yahanaba Delhi da warip laure habidi leire hoi one way da lupa lising tara mari tara manga oirambadagi lupa lising taruk tareta hantharakpa asidi phare haibatai adubu masisu ka hena mamal wanglambadagi khara hantharakpa adugi watani taseng namak Imphal amasung Guwahati gi plane bhara lupa lising taruk taret oiriba asibu sanaribra natraga sumlibra natraga tahoiribra haibasi hangnariba wahangni Imphal Kolkata gi flight bharana one way da lupa lising ahum mari oirga Guwahati gina lupa lising taruk taret haibasisu yamna nokningba wafamni Atai state singdagi atopa state singda chathok sin tawbagidi kangphal gi lambi oigera isingi lambi oigera makhal amatagi ayatpa apanba leitabaga loinana nongthaki lambi gisu leita lairaba singna sen ka hena changdana chatpa yabana thoidokna khana ningai oide Manipur gidi onthokpa phibam amada leibanina yamna kupna khana ningai oide Kananingai oi hairabasu haujik leiriba Imphal Guwahati Imphal Dimapur Imphal Aizol gi plane bharagi sang asidi Imphal degi Singapore tana chaluraga halakpana hena sen changde haiba yare tawbadabu bhara hanthai haidunasu darkar leitrabadi Singapore chatlubagi kanaba leite darkar oiribadi tangai fadana thabak sing leibana sattaba yadriba anakpa mafam sing asini Kanagumana haiba yai Manipur gi tampak lamda leiriba mapung oiba phurup amabu laknagi haiba yauna plane bharagi sang pangwang da wangkhat halibani adubu masidi oiroi leibak asida leiriba citizen singda mari leinaba singna manaba mieng yenglibani manaba mieng na yengi hairabasu
ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯡ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅꯁꯨ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯦꯟꯂꯦꯟ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯝꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯛꯃꯜꯂꯦ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯡꯃꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯎꯄꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯏ